Zamontowany i uruchomiony aparat RTG w dużym stopniu usprawni dotychczasową pracę z placówki komórki pod nazwą Stacja Diagnostyki RTG, czy Pracownia Diagnostyki RTG. Jest to aparat nowej generacji, aparat cyfrowy. Jakość tych zdjęć będzie zdecydowanie lepsza, wyrazista. Pozwoli to lekarzom na stawianie lepszej diagnozy. Zakres potrzeb jest naprawdę duży. Jest to duża jednostka lecznicza, która swoim terenem obejmuje ponad 130 000 społeczeństwa mieszkającego tutaj na stałe, plus osoby korzystające z uroków tego tutaj terenu. W związku z czym zakres świadczeń jest naprawdę duży. Potrzeby są bardzo duże. Tutaj należy podziękować panu staroście Kagankiewiczowi za to, że pomógł nam, że rozumie potrzeby tego szpitala. Myślę, że jest to początek dobrego, gdyż szpital jest bardzo niedoinwestowany w sprzęt medyczny, głównie właśnie w aparaturę obrazową. Tutaj cała diagnostyka laboratoryjna się kłania, jak również bardzo duże braki w zakresie sprzętu medycznego. Ale z tego co wiem, starostwo robi tutaj pewne rozeznanie i przygotowuje stosowne wnioski o zakup sprzętu tak istotnego dla dzisiejszej tutaj diagnostyki, dla hospitalizacji pacjentów u nas przebywających w naszym szpitalu. Pewien tutaj zakres niezbędnej aparatury medycznej przedstawiłem panu staroście Kagankiewiczowi. Wiem, że jest opracowany stosowny wniosek unijny. Możliwe, że uda się z tego wniosku zakupić naprawdę niezbędny sprzęt medyczny, który jest na dzień dzisiejszy bezwzględnie potrzebny i oby tak się stało. Wówczas zakres świadczeń w tym szpitalu się jeszcze polepszy, a skróci się czas okres pobytu pacjentów w naszym szpitalu. Na pewno na dzień dzisiejszy kadra szpitala jest przygotowana do tego, żeby wykonywać zakres świadczeń podpisanych w ramach kontraktu. Poszerzamy stale ten zakres, wprowadziliśmy nowe procedury, chociażby procedury pediatryczne, w oddziale pediatrycznym z zakresu alergologii, w oddziale chirurgii procedury w zakresie onkologii. Jesteśmy w tym momencie jeszcze w załatwianiu w zakupie pewnych nowych procedur z dziedziny neurochirurgii, bo są takie potrzeby lokalnego rynku. To właśnie w powiecie tomaszowskim wskaźnik umieralności z tytułu chorób układu krążenia jest największy w województwie łódzkim, a jeden z wyższych wskaźników umieralności z uwagi na choroby nowotworowe. I w tym kierunku chciałbym, żeby ten szpital jak najbardziej, jak najwięcej się rozwijał, bo potrzeby są z tego tytułu największe. I takie działania będziemy podejmowali, żeby tutaj pacjent, nasz mieszkaniec na miejscu mógł mieć dobry dostęp do świadczeń medycznych, nie musiał jeździć po dużych aglomeracjach, gdzie często kolejki są jak nie miesięczne, to nawet kilkuletnie. To tak chyba w skrócie należałoby dzisiaj to zakończyć tylko tym, że spółka funkcjonuje od 1 lipca. Spółka, niepubliczny zakład opieki zdrowotnej, realizuje kontrakt. Świadczenia są wykonywane dla pacjentów ubezpieczonych w naszym funduszu i dla wszystkich, którzy tutaj przebywają w naszym terenie. Świadczymy te usługi. Pacjenci na dzień dzisiejszy raczej są zadowoleni. Zdarzają się przypadki, że gdzieś tam ktoś ma jakieś uwagi, niemniej jednak staramy się weryfikować to i chciałbym, żeby szło ku lepszemu, żeby rzeczywiście szpital był postrzegany jako dobra, rzetelna placówka, która świadczy usługi medyczne na przyzwoitym poziomie. Obecnie nasz zakład jest wyposażony w nowoczesny aparat z tak zwaną pośrednim cyfrowieniem. No, będzie możliwe dzięki temu wykonywanie lepszej jakości zdjęć przy mniejszych kosztach, co będzie, myślę, korzyścią dla obu stron, czyli dla naszej placówki i dla pacjenta. Jest to aparat wyposażony w współprostny i stojak do zdjęć płucnych.
wykorzystywane również przy innych badaniach, nie tylko przy zdjęciach.